Asqamu aɣerfan, tu représentes actuellement le parti. Je représente les citoyens algériens, je représente le parti dignement, fièrement, le Front Lmustaqbel, et je représente les citoyens. Bɣiɣ ad ak-d-iniɣ belli deg le Forum socialiste, nexdem un meeting le 12 janvier iɛeddan, anda newwet-d s leqseḥ ɣef wayen icudden tamendawt. Et tiyita i d-newwet s leqseḥ, mazal-iyi ar ass-a, je maintiens mes critiques envers la Constitution. Laxaṭer ayen i d-ttmeslayen, ayen, awal yeḥwaǧ ad tefru a Murad. Ilaq ara tuɣaleḍ a Murad d tanqelt n Belɛejjuṭ. La, la, Mass Azerraf, ilaq xaṭer ulamek ara. Awal yeḥwaǧ ad tefru, sel-iyi-d a Murad. Icebba-yi Rebbi. Ayen icudden tamendawt, ayen i d-nesḥassef nekni aṭas, ulac wi t-id-yudren. Ulac wi t-id-yemmeslayen deg imeɣnasen n tmaziɣt, akk ur t-sliɣ ara ar ass-a. Ayen icudden le préambule n la Constitution, ddibaǧa n la Constitution. D winna i d nnger ameqqran par rapport ar ccɣel yeɛnan, amek i s-qqaren, l'article 3 bis. L'article 3 bis, c'est une avancée. Lumeɛna teṭṭil deg le préambule, anda i d-teqqar: إن الجزائر أرض الإسلام. Oui, أرض الإسلام, d inselmen i nella, لا إله إلا الله محمد رسول الله. جزء لا يتجزأ من المغرب العربي الكبير. Asmi ara tili tmaziɣt officielle, ur yezmir ad yeqqim Lmeɣrib-nni d lɛarabi. Laxaṭer la terminologie n Lmeɣrib lɛarabi, c'est une terminologie raciste. Ilaq ad tettwabeddel. Ad d-ddmeḍ tamendawt s taɛrabt, ad tt-id-tafeḍ Lmeɣrib lɛarabi, ad d-ddmeḍ tamendawt s trumit, ad tt-id-tafeḍ le Grand Maghreb. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, a gma-tneɣ Murad, ay tsemḥeḍ kan, tsemḥeḍ kan, awal kan. Non, non, s lemɣawla, nezmer ad nsusem, lameɛna ay teǧǧeḍ ad d-kemmleɣ awal. D acu i d-tenna tmendawt? Tenna-d belli الجزائر أرض عربية. Asmi ara d-tiniḍ أرض عربية, teffeɣ-d deg le côté linguistique, tuɣal ɣer le côté identitaire. Ɣef wayagi ddula tserreḥ-d cwiṭ f le côté linguistique, mais f le côté identitaire ur d-teldi ara akk tawwurt. Ɣef wayagi i d-newwet s leqseḥ, nekk s timmad-iw, en tant que député de la wilaya de Béjaïa, de tous les Algériens, du Forum socialiste, mais surtout du Front Lmustaqbel, newwet-d s leqseḥ i wakken nenna-d ur ilaq ara ad yili wannect-a. Teẓriḍ ayɣer ur ilaq ara ad yili wannect-a? Laxaṭer annect-agi, wigad i t-yeṭṭfen, ssewjaden-d, zemren ad d-swejden ayen n diri i tmurt-nneɣ. Laxaṭer ma d agella yella l'extrémisme-agi baatiste, ad d-yeffeɣ l'extrémisme berbériste, asmi ara mwwaten, d tamurt-nneɣ ara inegren. Ɣef wayagi i d-nenna i leḥkem, ilaq ad tbeddleḍ annect-agi. Wagi, deg tama n umeɣnas, deg tama n uzzayri yettmuqulen, awal-inna tidet. Mass Tazaɣart, Mass Tazaɣart, yeɛni, nessen yiwen n Xaled Tazaɣart, ur nessin ara yiwen d aneɣmas, yiwen deg wayen nniḍen. Ahat tenniḍ-d ayagi d kečč i t-id-yennan, ur ḥṣiɣ ara imeddukal-iw yellan ɣer tmacint ma zemren ad ɣ-d-seknen ttṣawer iɣmisen, mačči yiwen uɣmis neɣ sin, ur ḥṣiɣ ara ma ttbinent-d akka ttṣawer-agi, aṭas i d-yennan dakken Xaled Tazaɣart di tama contre la Constitution, win ara d-iwalin ayagi d-nniɣ tura, ad d-ibeggen dakken Xaled Tazaɣart il est contre la Constitution, lameɛna truḥem tvuṭam ɣef tmendawt-agi. Nekkni deg le Front Lmustaqbel, nous sommes... A Mass Tazaɣart, i tikkelt ad tessirem ad sutreɣ deg-k, ad d-thedreḍ en tant que Xaled Tazaɣart, ur yi-d-hedder la Forum, c'est-à-dire aṭas i d-yennan amek di tama tugiḍ tamendawt-agi d-teqqareḍ akken, ahat c'est un danger-agi d-ɣriɣ tura, lameɛna tama nniḍen tqeblem tamendawt. Nekkni s les militants n le Front Lmustaqbel, neqqar-d belli ayen icudden ar lkaɣeḍ-agi d-teqqareḍ akka yedda-d deg ijernanen. La d-nettwali deg-s. Aql-aɣ nettwali deg-s. Tazaɣart, non en public, oui au Parlement, le député. Rnu-d winna s taɛrabt, seddu-d winna s taɛrabt i txedmeḍ akka. Ḥṣiɣ imeddukal-iw yella diɣen deuxième article diɣen. Ur ẓriɣ ara, atan, voilà, يعارض في بجاية ويؤيد في العاصمة الجدة الأحداث. يعارض في بجاية ويؤيد في العاصمة. Wagi, ilaq ad teẓreḍ belli di 64, deg journal Alger Républicain, asmi yettwaṭṭef Si Lḥusin, ketben-d le traître Ḥusin Ayt Ḥmed arrêté à Tizi Ouzou. Wigad-agi, wagi i d-iketben akka lkaɣeḍ-agi, d'ailleurs deg journal n Ccuruq, reggmen ajournal n Ccuruq, lameɛna reggmen-aɣ s ujournal n Ccuruq, d yiwen umeɣnas, nesḥefḍ-as akka amek ara yissin ad yemmiliti, lameɛna wagi d yiwen uqcic Ɛzibi Mebruk, lameɛna ɣef wayen i d-yuran, nehder ɣef i d-yuran, ur ɣ-yerḥa ara. Ayen i d-yenna, est-ce que d ayen yellan, ahat, di Bgayet, opposant di le Parlement. D ayen ur yellin ara, d ayen ur yellin ara, Murad, d ayen teẓriḍ, d ayen ur yellin ara, lameɛna wid i d-yettwalin, a Mass Tazaɣart, ilaq ad nessefhem wid i d-yettwalin. Nniɣ-d, Ajurnal L'Algérie Républicaine i yennan Si Lḥusin, le traître Ayt Ḥmed arrêté. D ayen ur yellin ara wannect-nni, laxaṭer c'est le héros Ayt Ḥmed qui a été arrêté par l'armée de Ben Bella. Aujourd'hui, c'est le militant Khaled Tazaghart qui est attaqué par des personnes qui n'ont comme objectif que d'attaquer les véritables militants du combat. Anwa-ten wigad, Mass Tazaɣart? Wigad-agi d wigad i ixeddmen tixazabiyin daxel n ukabar n FFS i yessawḍen. Anwa-ten, a Mass Tazaɣart? Madam la teqqareḍ ssnen-ten, anwa-ten? Nezmer ad nẓer wid i d-yettwalin, ad nẓer anwa-ten. Ma d win i d-iketben, ma d win i d-iketben ujurnal-agi, wagi d Ɛzibi. Wagi, wigad i s-yeqqaren ketben, yiwen gar-asen d imḍebber n win yeṭṭfen, amek i s-qqaren, le groupe parlementaire du FFS. Isem-is, anwa-t? Wagi d Cafeɛ Buɛic, tessnem-t irkelli. Cafeɛ Buɛic, i yelli di Cafeɛ Buɛic, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli di le printemps noir, asmi mmuten 127 deg ilmeẓyen, ad d-mmektin les militants du printemps noir de la coordination, parce que nella, lliɣ deg leɛruc, intérieurement, daxel les conclaves. Ad cfun belli lweqt-nni nettnaɣ akken, netta yetteddu-d d la télévision TF1, yetteddu-d d France 2, i wakken ad filmin, ttaken-as, ttxelliṣen-t en francs français. Ass-agi yuɣal d imḍebber i wakken ad d-yettergam irgazen, annect-agi d ayen ur iqebbel ara lḥal. Lumeɛna nekkni s imeɣnasen, netturebba-d, irebba-yaɣ-d Si Lḥusin belli il faut dissocier, il ne faut pas dissocier entre l'éthique et le politique. C'est pour ça que je refuse de rentrer. Je n'ai pas répondu ni deg Facebook ni anda nniḍen, parce que yeggas ad ɛyun. Nekk amennuɣ-iw ad ak-d-iniɣ belli ass-agi, tiɣri-inu, tiɣri i ddula, i wakken ad as-nini, ass-agi, yella usurif d amecṭuḥ ɣef wayen icudden tamaziɣt. Laxaṭer Izzayriyen anda ma llan ass-agi décomplexés. Teẓriḍ d acu i d-yenna yiwen uqcic di Wehran, un militant politique n Wehran, yenna-d, teẓriḍ a Monsieur Tazaɣart, yenna-d ur s-ttsemmiḥeɣ ara i ddula-agi i yerran, c'est un cadre, c'est un universitaire, plusieurs diplômes. Yenna-d ddula-agi i yerran c'est un illettré après avoir obtenu tous les diplômes du monde. Nniɣ-as ayɣer? Yenna-d laxaṭer tella la langue nationale et officielle de mon pays ur tt-ssineɣ ara d tamaziɣt. Lmeɛna-s ass-agi, taluft-agi, asurif-agi d amecṭuḥ, lmeɛna yesɛa un aspect psychologique sur les Algériens. Azekka ur d-yettili wara asma tili la reconnaissance identitaire. Bɣiɣ ad ak-d-iniɣ a Murad. Ass-agi, amennuɣ nettnaɣ i wakken yennayer ad tuɣal c'est une journée chômée et payée. Lameɛna ddula, ayɣer ur d-tefki wara ass-agi lecɣel-agi? Ayɣer ur d-teqbil ara annect-agi? Laxaṭer ddula ur tefki wara azal i l'identité amaziɣ. Lameɛna teqbel-d l'aspect linguistique. Ɣef wayagi gar lhuwiya d ccexsiya, timmuzɣa tella deg lhuwiya, taɛrabt tineslemt tella deg ccexsiya. Ddula tebɣa ad tt-tbeddel. Terra-d timmuzɣa ɣer ccexsiya, terra-d tiɛurbebt tineslemt ar daxel n lhuwiya, alors que c'est le contraire. Nekkni s imeɣnasen n tmaziɣt, s Izzayriyen, nquder akk Izzayriyen. Mazal amennuɣ ad ɛad ikemmel. Ɣef wayagi, nvuṭi oui la constitution, i wakken tamurt-agi-nneɣ i fi yuzzlen idammen-nneɣ, ur tettɣimi wara mebla la constitution, ad truḥ akken i truḥ Libya. Mais aql-aɣ mazal ad nkemmel ad nennaɣ contre les dispositions de la constitution. Atta la différence i yellan i wigad aɣ-ireggmen. Ad k-ǧǧeɣ ad testeɛfuḍ a Mass Xaled Tazaɣart.